Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Kara okeo dum projektsemajno. Rakonto el 6 ĉapitroj, laŭtlegata en 4 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la unuan parton. Projektsemajno. La projektsemajno fine de la lerneja jaro, preskaŭ dum la someraj ferioj, temas pri prezenta tekniko. Okazas legaĵoj, prelegoj kaj paroldueloj en la germana, la angla aŭ la franca. Dum la vesperoj estas dediĉataj al prezentoj sur la kancenejo. Ne estas ekskuzoj. Ĉiuj senescepte devas sperti la elprovojn, almenaŭ dufoje dum la 4 vesperoj de lundo ĝis ĵaŭdo, kaj en la vendreda vespero oni planas dancfeston. La konkursoj de la unua tago, kiuj estas okazigitaj tute en la angla kaj devigaj por ĉiuj, estas nesurprize gajnitaj de Johano de la 11. klaso. Li parolas la anglan kvazaŭ denaska parolanto, kaj eĉ pli bone ol la instruistoj. Kaj kiam tiu vespere devas esti repmuziko, oni povos konfuzi la agadon de Johano kun tiu de internacia repstelulo, se li ne kantos pri aktualaj aferoj en ĉi tiu loka lernejo. Tute surprize, Johano venkis ankaŭ en la konkursoj de la dua tago, la parola dueloj en la franca, kvankam li estas studento de la latina anstataŭ de la franca, kaj li venkis kun eĉ pli da antaŭeco. Laŭ la teorio de tiuj, kiuj kredas, ke tia perfekteco nur povas esti atingita de denaska parolanto, Johano devas esti edukita trilingva, kio li certe ne estas. Ĉiuokaze, ĉiuj senpacience atendas vidi, kiel Johano prezentos sin per la voĉa mikrofono, ĉar karaokeo estas planita por la dua vespero. La sekva kantisto estas Johano, annoncis Gina, con franca ballado, kiu nun grimpas sur la kantolisto en Francio, kvankam neniu vidis la muzikistojn sur reala scenejo. Almeno ne fizike, ĉar kompreneble estas la devigaj muzikfilmetoj, en kiuj aspektas kvazaŭ la membroj de la bando estas identa kvaropo, tiom kiom la milda fokusa filmaĵo ebligis tian konkludon. Drumisto, basgitaristo, gitaristo kaj pianisto laŭvice kantas, kaj per sia instrumentoj, kaj en ekscitaj ĉiutagaj situacioj, kiuj estas perfekte surscenigitaj. La lerta tekniko, same kiel la vere bonaj tekstoj, kontribuis signife al la populareco de la bando. Sed la plej elstara trajto estas certe la voĉo de la kantisto. Plena melodia baritono, kiu lasas multajn aŭskultantinojn kun anserā haŭto. Ĉu Johano povas egali tiun kvaliton? Precipe,
ĉar li eĉ ne rigardis la ekranon kun la kantotekstoj, sed anstataŭe staris ĉe la rando de la scenejo kun la sentrata mikrofono. Kiam la voĉabando komenciĝis, ĉiuj komence opiniis, ke ĝi estas reproduktado, kio sonos, kaj Johano nur faris lipmovojn. Sed rapide evidentiĝis, ke Johano efektive estis la kantisto kaj povis kopii la originalon en trompe realisma maniero. Ne nur kun perfekta prononco, kiun li jam montris tiun tagon, sed ankaŭ kun la sama fandado en sia voĉo, kiu igis la inan parton de la publiko faris ĝuste tion, nome fandiĝi. Monika, kiu tiuvespere estis la diskĵokeo, havis la ideon ludi alian kanton de la sama bando, kiun Johano same perfekte interpretis. Sed en la hispana, kiel la knabinoj iom post iom konstatis. Kompreneble, la kanto unue aperis kaj grimpis la furorlistojn en Hispanio. Gina, la prezentanto de la vespero, ne povis trankviliĝi. Ŝi nun nepre devis fari intervjuon kun sia samklasano kun la kaŝitaj talentoj. Ĉu mi povas demandi, kiom longe vi devis profludi ĉi tiujn 2 trakojn, Johano? Ŝi komencis. Kompreneble, Gina, vi povas demandi al mi ion ajn. Johano ronronis, kaj poste aldonis tre serioze. Kaj ĉiuokaze mi eĉ provos doni al vi honestan respondon. Do, por lerni la kantotekston kaj melodion, oni bezonas nur kelkajn semajnojn. Necesas ankoraŭ kelkaj semajnoj antaŭ ol oni havos sekuran senton. Tamen vi devas povi kanti, uzi la mikrofonon kaj ne esti ĝenata de la akompana muziko. Finfine, la proceso estas same kiel por instrumentisto. Plene lerni muzikinstrumenton daŭras almenaŭ 10 jarojn, sed ununura kanto estas lernebla en kelkaj semajnoj, kaj regi la ritmon estas eĉ pli rapide. Ĉu vi mem ludas muzikinstrumenton por ke vi povu juĝi tion? Jes, mi ludas pianon kaj saksofonon, kaj ankaŭ etan gitaron, kaj se estas bezono, mi ankaŭ povas anstataŭi la basgitariston aŭ la drumiston por ĉi tiuj simplaj ritmoj. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon por via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!